وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Цхьацца бу нана юкъахьа, цхьацца лумах ца кхетар бахьана долуша, цхьацца сингаттамаш хуьлу. Ӏеламнаха ма-аллара: العلم نور, Ӏилма нур ду, амма жахӀла бода бу, Ӏилма ца хилар бода бу. Цо Ӏилма ца хиларо беш бу дукха нахана сингаттамаш. И къаьстина гӀийрат, ревность ду-кх оьрсийн маттахь аьлча. Оцу нах болу кхетам муха нийса хир бара те? Мел, мича барам бу цунна, мел хила еза, мел хила ца еза аьлла, хеттарш хуьлу, нехан сингаттамаш хуьлу цхьацца. Бусалба динехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатехь, массо а меттехь, гӀийрат дуьйцучу меттехь иза дика агӀор йийцина ю. Ревность ду-кх вай. Иза хастуш йийцина ю массо а меттехь. Цундела масийтта хьадисехь деъча, дӀогара, дуьххьара, Пайхамар заманчохь цхьа ирча хӀума доьжначу хенахь, стаг шен балха ван цӀа веача, кхечу стага царна шен зуда гина хьавеа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина цо, иштта, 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 хьенех-минех. Цу хенахь и маца деана ду и дийцар, цул хьалха Ӏайшатина доцург наха тӀе а кхоьллина, цу хенахь аяташ диссина, Ӏайшат кӀелхьара йоккхуш аяташ диссина хилла, виъ теш воцуша, хӀинцул тӀаьхьа виъ теш воцуш, иштта цхьа хӀума наха дийцахь, царна гӀажмаш толуш аьлла. ТӀаккха хьаддул къазф олу цунах, кхоссар йича, зина дина аьлла кхоссар йича, стага виъ теш вацахь, виъ теш, и тоьшалла деш, оцу нахана гӀаж тухуш ю кхоссар йинчунна. Иштта аяташ диссинчул тӀаьхьа юха хӀара доьжна-кх, Хилал ибн Умайя цунна шен балха ван цӀа веача, иштта хӀума доьжча, веана Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀадийцина цо. Цунна вало виъ теш вац цунна, ну, шена тӀехӀоьттина хӀуманна хӀун дан деза а ца хаьа цунна. Асхьабаш муха хилла, Дала хӀиттина дозанашех тӀехбуьйлуш ца хилла уьш. Мел чӀогӀа шена и хӀума новкъа далахь а. Дала, пайхамар бохуш долу хьукманца, Дала, пайхамар бохучунца тӀехь чекхболуш хилла-кх уьш, хӀунда аьлча: «فلا وربك لا يؤمنون». Ас хьан Делаца дуй бу хьуна, я Мухьаммад, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم». Цара ийман дуьллур дац хьуна, шайна доьжна, шайна юкъе доьжна долу хӀуманна хьоьга цара хьукам дайталц. «ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما». Юха ахь дина долу хьукм дуй, уьш кхоччуш цунна реза хилчий бен. Кхоччуш уьш муьтӀахь хилчий бен. Уьш даг чохь реза боцучу хьукман хуьлий, тӀаккха цара ийман дуьллур дац хьуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела тӀехбуьйлуш ца хилла уьш дозанашка, дозанаш хедош ца хилла, Делан лаамашна тӀаьхьабаьзна ца хилла уьш. Шайн дегӀ охьатаӀош хилла цара. Цундела пайхамар волчу вен, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дӀааьлла-кх цо иштта, иштта хӀума хилла аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла? «أربعة شهود إلا حد في ظهرك» аьлла. Виъ теш валаве я хьуна хьад догӀу хьуна, хьан букъана дечигаш йогӀу аьлла. ХӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул хьалха доьссина долу аят царна Ӏамал еш ву, виъ теш воцча мегаш доцу дела. ХӀунда аьлча пайхамарна къайлаха дерг хаа ма ца хаьа. «لو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير», суна къайлаха дерг хууш валахьара, ас дукха Ӏамалш йийр ма яра, дукха сихо йийр ма яра ша, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Валар маца ду, кхидерг шена хаахьара, къайлаха дерг. Къайлаха дерг пайхамарна ма ца хаьа, цхьанна а ца хаьа, АллахӀа хаийтинарг бен. Юха, я РасулаллахӀ, иза ма хилла, важа ма хилла, со, иза юха шен бала белхаш хилла-кх оцу Хилалца. Юха, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хилал, Ӏуваймир Ӏаджлани шинна хьокъехь деана ду иза. Иштта шозза шиъ хилла цигахь иштта хӀума, случай. ТӀаккха юха пайхамар, суна кхин хӀума ца хаьа, соьгахь долу Ӏилманца, хьуна виъ теш веза, виъ теш вацахь, хьуна гӀажмаш йогӀу аьлла цо. ТӀаккха цо аьлла: «ВаллахӀи, АллахӀа суна зулам дийр ма дац», аьлла цо Хилалца. АллахӀа оккхул суна зулам хилалаш, тӀолла сан букъана кхин а гӀажмаш тухуш, зулам деш АллахӀ хир вац, аьлла цо. ДӀавахана цо тӀаккха аяташ диссина, МулаӀана аьлла, иштта хӀума хилча, зудчо Стага шен зудчун лаьӀна тӀе гӀолий, цунах гена воккху, иштта вовшах неӀалт волу цу шиммо иза, цу къобалца мукъарло ца дахь зудчо. Доцца аьлча, и дийцар хилча, виъ теш вала веза, иштта хӀума гӀардаьлла хилар асхьабаш юкъа. СаӀд ибн Ӏубадас аьлла-кх: со-м Ӏийр вацара цхьа теш валош. Аса шиъ и дуьйр дара-кх, аьлла цо. Шиъ и дуьйр дара-кх ша. Асхьабаш аьлла: Ахь, хьо муха волу Дала бохучун тӀе дехьа волуш ву хьо? Хьо хьайн дегӀан лаамна тӀехь ваьзна, бехказа баьккхина цуьнга. Хьо иштта муха ву хьо? Муха дийр ду ахь иштта хӀума аьлла? Хьо кхин чӀогӀа ву, иштта кхидерг аьлла. ХӀа, ша юха пайхамарга хьакхаьчча иза къамел. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, СаӀда иштта аьлла ахь аьлча. Я Расулаллах, ша аьлла иштта, валлахӀи, ша дин ца дезаш, динах ца тешаш, хьоьга иман ца дина аьлла ма дац ша, аьлла цо. Делахь а, ша иштта хӀума тӀехӀоттаелча, ша-м и вогӀу теш нах бахкуш, шега лалур дацара, аьлла цо. Ша шиъ дуьйр дара аьлла-кх ша, амма бинна реза воцучунна ца аьлла ша. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла: «أتعجبون من غيرة سعد», аьлла. Шу СаӀди гӀиратех, цуьнан ревностех цецдевлла шу аьлла. «أنا أغير», со цул чӀогӀа ву шуна, аьлла цо, ревнивый. «والله أغير», АллахӀ кхин а чӀогӀа ву шуна, аьлла цо. Ӏеламнаха олу, АллахӀ шен лайша боьха болх лелийча, шена ца деза дела, шен гӀират йолу дела, цунна хьарам дина цо и боьха хӀуманаш нахана. Хьанал дерг дина, цара хьарам чу ца бу. И хьарам дерг цо шен ревность йолу дела, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьарам дина ду иза. Кхин а юха хи ву хьадисангахьа, оцу хьадисехь хӀун го вайна, оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо инкарло ца йина-кх СаӀдан иштта хӀума хилча. Инкарло ца йина-кх цо, хӀунда аьлча цуьнан гӀиратан инкарло ца йина цо. ШолгӀа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀенахьа иштта хӀусам гинера шена, гӀенахьа ялсамани чохь хӀусам гира шена аьлла. Иза Ӏумаран ю аьлла, яра и хӀусам, бах цо. Цул тӀаьхьа ша оцу хӀусамехь кхин дӀа ца хьийжара ша, Ӏумаран гӀират, ревность шена евза дела аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла. Хотя Ӏумаран новкъа догӀург ца хилийта. Вай цу муха ю иза? Цуьнан ревность муха ю? Шен ю иза. Шен, иштта шен бусалба вешина а до цо ревновать. Бо цунна новкъа дерг а ца до цо. И ревность массеран хьокъехь хила еза, шен стаг нах ма бу, тхан цхьаббарш бу, шена йолчу хенахьа цо ревновать до, а бусалба зудчуьнга ша дӀахьоьжучу хенахь, или кхин бусалба вешин новкъа догӀуш цигахь хӀума хилча, оцу меттехь уже ца го, и цунах ревность цо, и цунах дегӀан лаам боху, вай иза билгалдийр ду шадерг. Юха кхозлагӀа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан хӀун аьлла, шен хьадисангахь: «لا تمنعوا إماء الله مساجد الله». Делан лай зударий буй, уьш маьждиг чу баха лиъча, уьш бахийталаш маьждиг чу. Уьш юха ма тохалаш аьлла. «وبيوتهن خير لهن». Амма шайн хӀусамаш чохь ламаз дар зударшна дика ду аьлла. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, уьш баха лаьий цхьа маьждиг, юха ма тоха аьлла цо. Амма чохь дича дика ду, дика ду билгалдаьккхина.